Abamenyeshamakuru bahamagarirwa guhimiriza abenegihugu na cane cane abavyeyi bafise abana kwitabira urucanco rwa malariya rugiye gutangura gutangwa. Ivyo vyavugiwe mu nama yahuje umugambi w'igihugu ujejwe gucandaga mu Burundi PEV n'abamenyeshamakuru kw'igenekerezo rya 14 Ntwarante uyu mwaka. Muganga Bizimana Jean Claude arongoye uwo mugambi amenyesha ko urwo rucanco ruzotangwa mu ntara cenda gusa, ariko mu minsi iri imbere incanco nizamara kugwira n'izindi ntara zizoshikirwa. Muri uku kwezi turimwo kwa Ntwarante uyu mwaka w'2025 harategekanijwe ibirori vyo gutanguza urucanco rushasha rwo gukinga indwara ya malariya. Ivyo birori bikazoba bihagarikiwe na nyenicubahiro umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu. Urwo rucanco rero ruzotanguzwa mu ntara 9 kuri 18 zigize igihugu. Ivyo navyo bikaba vyavanye ahanini ubwa mbere nuko izo ncanco zitagwiriye cane. Uburundi bwagize amahirwe yo kuba mu bihugu vya mbere bironse urwo rucanco, mugabo kandi tumaze kubona ko incanco zikwiye igihugu cose zidashotse ziboneka, abahinga baciye baraba intara kariwe cane niyo ndwara ya malaria gusumba izindi, aba nizo baherako, nizo ntara 9, mugabo n'izindi ntara zisigaye nazo zizoshikirwa. Ni akanya gusa kuko abahinga bariko barahingura izindi ncanco bataraheza kwitegura. Umwaka rero vyakunze tuzoheza twongere tubatume ko tubamenyeshe ko ubu urucanco ruriho mu gihugu cose. Izo ntara 9 zizoronswa urwo rucanco ni intara ya Bubanza, Cibitoke, Ngozi, Kirundo, Muyinga, Cankuzo, Ruyigi na Rutana na Karusi. Twibutse ko urwo rucanco ruzohabwa abana bafise kuva ku mezi 6 gushika ku mezi 11, umwana wese akazoronswa urwo rucanco incuro 4. Uburundi bukaba bubaye igihugu kigira 18 kironkejwe incanco za malariya.